Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tolfet dahá zadde uggúa morotfua dekódde yá, bandá hottú uggúa fistol, dendá hottú uggúa fistol, tolfettúa sai saite añárar eçe Moni Mogor endila narasani góror dhoilla fet dekódde yá. Ite códorinna manúic noó, ibá uggúa arosur eén ehem manúic, itar kessú kaháni itihás onoráttu zanon saá. Te Bangladecór hóboror mazé, aziyar hóboror mazé, mani tholtholar itar babote ki hoódde. Te incállah onoráre aññí zanaiyum, Bangladecór hóboror mazé ki hoiyé, yar baade Rohingya ókkolor torfóttu ki hoór, bekkún miyais báiyoré hoiyum de eriya, buzí faijjó né? Toi, aziya tarík óilde bái, enol 12 tarík Epril 2026, aziya din óilde roibar. Te hóbor ziyán onoráre aññí buzái dite asé, yían Bangladecór zibá niki 11 nomboror BGB asé, mani Border Guard Police asé de asé, ítarar torfóttu publish goijjé de, Bangladecór media ókkolor mazé leikké de motabek eriya. Bangladecór Border Guard Policeor torfóttu bóle endila, duwá, hátiyar dóroiya suspect member ókkolóre dóijje, ze taráre niki Bangladecór Border Guard Policeor torfóttu. Toi yar baade ítarar húfiya malumat, hákikat motabek, zana giyé de motabek, ítara óilde zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO hoódde, RSOr member. Buijjó né, endila húfiya húsusan uggúa special operation solai baade Bangladecór, Bandorbonor ziyán niki Naikkansuri, Taikkansuri, Kikisuri hoódde yá, ére dóijje hoódde eriya. Buijjó né? Te yar baade aró, BGBr torfóttu kessú detail zanaiyé de motabek, te ére morotfua zibá dekódde asé yá, bazu gat diya, dóla cemika adá kuruta gólai diyé diya. E kuruta gólai diyé de íta, ítar nam bóle Hafez Faruk, bafor nam óilde Mohammod Husein. Íte asól, mani íte táke de ziyán niki Bangladecór Waikkong hoiyóre fara asé hoódde yíanot, yar baade Mongdur uttoror. Yar baade toi ehón, solodde thaimor mazé toi itta Bangladecór ziyán niki Camp 13 Block F1 hoódde yíanor mazé táke. Toi, zibá niki tolfet dekódde morotfua Hafez hoódde, dekódde asé yá RSOr commander íte. Toi, itar sáñte sáñte areggúa Nur Alom bóle, ére onorá fotór mazé deikkó, BGBr fúañti Nur Alom hoódde íba itar bodyguard bóle, buijjó niya? Toi yar baade aró hoiyé de, endila ére zibá niki, Hafez Faruk morotfua dekódde asé, yá to ére dekódde asé yá. E morotfua íte endila, mani RSOr uggúa top levelor endila commander, yani, dendakor commander hoódde yá, boro endila. Bolke íte 50 zon hañsé hañsé member ókkolor leader RSOr. Buzí faijjó niya? Toi yar baade endila aró kessú, mani húfiya malumat motabek zana giyé de. Endila ére zibá niki morotfua dekódde asé eriya, buijjó né? E ítarar góror mazé né hoçé no hoiyé, ítarar kemor mazé, yíantu guzori giyé de hoyek din age bóle, endila biyar né kiyór cóba gorédde ére, ziín niki disko badda badda sound ókkol aní aní fúçai fúçaiyóre boirat goríbolla endila mani ére fúçar. Toi yar baade ére zibá niki Rohingyar community asé uá Bangladecór mazé, zibár nam niki RCPR hoiyóre zibá niki asé, íbar torfóttu mani nosiyot goijjé, yani mana goijjé zibá niki Rohingya Community for Peace and Rights zibá asé eriya, buijjó né? Yani mana goijjé de ziín niki badda badda awas ókkol fúçadde asé, speaker ókkol, sound ókkol aníyore, mani iín Islam dórmor mazé ejazot nái, honókkan bála ham goródde hoilé, te bála ham goróbo, buijjó né? Ziín niki disko aní aní disko fúçai fúçai goródde asé, iín no goríbolla mana goijjé ar mani ki no hoó, itar torfóttu ítarare aró dómki ókkol mani diyé hoódde zana giyé. Buzí faijjó niya? Mani hátiyar ókkol estemal goríyore. Te háire zenabok, iín hono, Hafezor namor manúic de iín hobis zalem ókkol maincé hoódde Bangladecór refugee kemor torfóttu maincé hoódde eriya, buijjó né? Te háire, zibá niki Hafez Faruk hoiyóre, Hobis Faruk hoiyóre asé yá, Toi íte beca beci Bangladecór criminal activity ókkolor mazé basá asé hoódde endila yó zana giyé. Bolke Bangladec Bormar border elakar ziyán niki zero pointor mazé maramari óilde asé, 2023or Januarir 18r mazé. Íinor mazé yó íte basá asé hoódde endila zana giyé. Yar baade ar Bangladecór Camp 9or mazé zibá niki Daktor Wakash hoiyóre uggúa endila maincóre mari félai de asé. Íbar mazé yó íte basá asé hoódde endila zana giyé. Yar baade ziín niki Mog Bahi namor Mog terrorist, Arkan Army hoódde asé, íba loiyóre endila aró dhoilla borilla gunda ókkolor party loiyóre, íte loiyóre beci bála taaluk asé hoódde endila zana giyé. Yar baade Bangladec de Bormar border elaka mazé uá ziín niki nicár dabai, gazar dabai ókkol supply gorédde asé, íinor mazé yó íte. Háir zenabok dhoilla borilla beca beci sis ókkolor mazé íte basá asé hoódde endila zana giyé. Te háir Bangladecór hókumotor torfóttu endila mani, zibá niki morotfua hoóidde asé eriya, Ítar babote Bangladecór zibá niki DGFI or asé de asé, DGFI or boro zibá niki jeneral asé, íbar torfóttu ítarare endilla síra síra gorí duizon ínore giraftar goijjé de. Endilla Ayatollah namor uggúa maincólla hátiyar loiyóre zadde thaimor mazé, endilla ekkán hótelor mazé, mani ítarare sek goríyore dóijje hoódde eriya, buzí faijjó né? Toi Bangladecór 20,000 thiañ loiyóre ítara mani foóñsaibolla gil de. Te eçé zibá niki morotfua dekódde asé uá, íte zibá niki tolfeç dahaiya ítar fotó deikkóde asé, ítar feçor bandá hoto uggúa, dendá hoto uggúa fistol eçé golaiya asé. Te eçé onoráre añí bidiyó mazé dahá no za fán gorí di de, Facebook ot de YouTube mazé kobí kobar hátiyar dahá den hoilé bidiyó gorí ítara thani féle étala buli ór buzó né. Te endilla kessú hátiyar loiyóre ar kessú gula loiyóre onorá eçé dekódde muntu ya añí dahá no za fán gorí di. Ín loiyóre zadde eçé Bangladecór hókumotor torfóttu ítarare dóijje. Ar ítarar uore Bangladecór hókumotor torfóttu endilla investigation tahkikot ókkol gorór hoódde endilla zana giyé. Te onorá ítar feçor mazé dekódde eçé endilla duwá fistol Bangladecór hókumote ítattu seng goijjé. Zinor mazé niki uggúa zibá niki 9 mm fistol asé de asé, íba. Yar baade endilla ar uggúa dode duwá. Ín baade yó endilla ítattu 42 hañsá hañsé hátiyaror dana gula yó luwat faiyé, en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu zanaiyé. Taher bái, enol zin niki hóbor onorá zanai de asé, Bangladecór midiyar mazé adde endilla kessú añára Rohingya koumor bútottu endilla official update neri aiccí de, ín onoráre añí buzái di de. Zibár hóbor buzái di de asé, íbare mui no sinóm, íba loi mui loire dustidari yó nai, ducmoni yó nai. Zin niki suge dekír, ar zin niki hóboror mazé tuille, ín onoráre añí buzái di de, buijjó niya? Taher zibá niki ARSU namor party asé de asé, íba óilde Rohingya koumor beci adoijja ar beci acá goré de, acá borosa raké de Rohingya koume endilla party. Lekin party íbaye Rohingya koumore zedún zetobar dúka diyé, buijjó né? Sirif ín Rohingya koume yó hoi faro, añára hoi fari, bekkúne hoi fari, dekír yar age cántir mazé keén keén goijjé hoódde ín de onorá hoi faro, ín añára hoódde fúnidde. Lekin ehón solde thaimor mazé 2, 3, 4 bosóror bútore ki ki hálot ókkol goilló de, Mok loiyóre endilla Rohingya koumor ducmon ókkol loi mili miliyóre Rohingya koumor kemot óite, zero point óite, Rohingya koumor hátiyar dóriya ARA re marilo. Buzí faijjó niya, Nobi Hosen gurufore. Ebbe goto mac 2 mac age uddúa Mok bái loi miliyóre ziyán niki Tutar diyane naki Bogar diyane, Hawar diya ki diya hoódde yéri. Onorá dekká 50 zonor uore ARA r fuaindóre mariyóre Bangladecór kule fathai dilo de, Mok bái loi miliyóre maijjé hoódde. ARA r fuainde nize baze, mane ki, onoráre report zanaiyé. Toi zero point or mazé ARSA r torfóttu endilla zin niki Mok bái loi Rohingya koumor ducmon loiyóre lorai goríbolla hátiyar sai saman ókkol mani banadde, éçe guli baade ítara mani bahaduri dahádde, keén keén garali gorí gorí video goijjé de onorá deikkó. Ódode nizor koumore maitto giyó, tará nizore nize hefazot goríbolla mari, ódode kuñir mare fán, kuñir marar dhoilla zero point ottu giya CNC ne KNC loiyóre bair gorí nerailo dekílam. Háir, yián hoibolla saidde no bái enol. Te halat ókkol zin niki social media ma dekí no onoráre kessú añí tojurba mani yadgari zanai diddo. Háir. Bangladec Rohingya refugee camp ottu 100 moloi toloi ki ki dóri felo hoiyóre, ete Kukulinge awaz dilo de social media mazé, nozori añára tuáñra bekkún dekí. Mok bái loiyóre, military loiyóre yiántu doro gorí maramari ókkol solile thaim mazé refugee camp ottu Rohingyar fuaindóre, Rohingyare dóri dóriyóre military mazé gorai diyóre Mok báir fiça hábai marailo de añára tuáñra dekílam. Baade uçé Háligati mazé zaiyóre kobza goijjé hoiyóre tarana marana gai gaiyóre video goli dailo de añára tuáñra dekí bekkúne. Buijjó né? Mok bái loiyóre dusti zai dahár addhíkatu Mok báiye gíriyoré taráre mariyóre. Aró boóut dhoilla inor kaháni, buijjó né? Baade goto bosór Ogostor mazé uá Mok báiye Rohingya koumoré drone loiyóre mailló de Nabdoijjar mazé. Abar ére adá morattú cúna candi thiañ foicá hári hári loiyóre ki ki goijjé hoódde, buijjó niya? Te háir hálot, ARSA r hálot eriya, onoráre añí kessú foóraiyé óide kaháni onoráre yadgari zanai diyó. Kessú ebade háusa bonnai ke gorór folana tarár, añí honikka bonnai nogorí bái enol. Añí saidé ekkán ARSA ye bála ham goródde social media mazé tarár tarif goríbolla. Buijjó né? Te ARSA hoódde íba, añí te hár uggwá Rohingya koumor beci adoijja party. Buijjó niya? Lekin íbaye bar bar Rohingya koumor cína sai sai, fit bera sai sai suri diye maijje. Buijjó niya? Toi yián no buzíba de ki folana háusa hoóde en, folanar gaib kiya, gibot ká goré hotá hoói din gibot no, bekkún hákikot. Buijjó niya? Social media zoriya onoráyo dekkó, añíyo dekkí, no dekó de hoódde hoilé onorára, zetará no dekó, añáre personal contact gorí aiccó, añí bekkúnor clip ó de faraiyum tuáñráre, video de faraiyum. Asól mazé diyan hoiyó tuáñra already bekkúne dekkó social media zoriya, buijjó niya? Te háir bái, enol endilla ariya, añí nize hámica saidé ARSA lla dua gorí añí, Allah tará hedayet dibolla sóiyi rasta mazé. Lekin ARSU hoódde iín yar agor cántir ARSU loiyóre, ehónor ARSU loiyóre forok. Yián onoráre buzá foribó. Tahér, Allah taáláre hedayet douk, hámica dua gorí.